ngasisu mayam gidong to dum video dum makha satharak poina video umpudun laksari ko video si yek salai gi makha satharak pasarung ne hana mangang gi loigre adu ngasi gisina luang gi yek salai hai tare ko luang gi yek salai da jingba sage sing gi maming hai tare mathang manau nai mathang mathang haijarke aina haibada soikiba lamkiba yor bus mayam na ngapi gani walau bole ga su mayam na ngapi ko apang mana chani na nauni khanbira ga hai tare ko yaringe di soidana badum aisum pathok sarke mayam sami nakung oibra haibada yengbi mapungoina hai gi handak samjari ba yek salai gi se koi gi yum pan riba naha sing hai tare pakhang ni sabi sing da maruina khanganing ba hai tare ko tungi miron afaba koi gi yumban ponsi am leina ba afaba koi gi samaj am semna ba gi maru pandam amaga loina aina sum mayam sum aina akhang bai tare ko do jaguru mayam amna sum mayam haibi ba mayam am leibi rangani ko masiga loina na ai gi sudum tongan ba hai tare ko masiga ai gi akhang ba hai tare like sing di phang pon knowledge mayam da sum share tok jabani haijaba tare adudi makha muk chathar luang yakta sing ba sage sing maming se ahan bada ko gi arambam asangbam asangwangbam ayekbam athokbam abujam arubam achoibam sumaina lei adu hairiba sing se luang yekta singba taragasu masi luang yekta oirambai wani adu luang yektagi khaidoki ba haigadra atopa yek salam da onkiba asudum oiko adu masigi oina dangbam asangbam sina luang de moirang mathang onkre on da basudum yarum basu yai ko adu ole haina larik sidadi ibirame adu ayekbam na luang mangang khangan ba mathang onkre achoibam sina angom luang sumaina on grai tare ko ingabam ichom masi koigi luang yakta chinge ko urikinbam urepkinbam ucham masi gisina urikinbam sina mangang dagi luang da ucham sina mangang luang moirang angom mathang ko mathang da kongpacham kambong mayum koijam masi gisina kongpacham sina mangang luang sumaina adagi khoibam khoknam khumukcham khunjamayum khunjam sigisina khoibamna luang dagi angom khumukcham sina luang khangan ba khuman khunjam sina mangang luang sumaina ongiba mathangda nganglom ngaubam ngangom ngangbam sigisina khoigi luang yekta chingba chagai sing mamingne adu ngangom ne sina mangang luang moirang sina mathang on kre ko ngangbam sina khuman ga luang ga on ki ba mathang da songtham sigangbam singjabam sina songtham sina khuman moirang khangam ba salang le sangthem maina moirang angom mathang on ki mathang da takhelambam tinbijam toibijam tongmon taurem haibe sing sina luang yekta singba sagai sing maming ne masida ahongba leite ko mathangda thamakcham thamangcham thamangbam thangjam choram thauroijam thoktaijam thangjam khumukjam thiam thongnaugjam thaudoijam ko haibe sing sina luang yekta singba sagai sing maming ne aduga thangjam se luang angom moirang salang lesang tem khuman mathang onki mathangda nauroibam nahakpam nanbam nauroijam nambam ningchitpam ningak chikpam nongpokpam nongthongbam haiba singse luang yekta singba sagai sing maming ne adu nahakpam sina mangang de luang da ko nanbam sina khuman de luang nongthongbam sina mangang luang angom sumaina mathang onki mathangda pungkraijam jin luang yekta dum singi ko masi sagai sima adagi phampipam phampi hanbam phamin hanbam phairoijam haiba singsu luang yekta chingba sagai singne mathangda mayengbam maibunglokpam maisnam maitram haiba singsu luang yekta chingba sagai sing mamingne yangkappam yangkokbam yangambam yendrembam yarenbam yumlembam yelangbam haiba singse luang yakta singba sagai singi mamingne adabu khoigi yangambam sina mangang degi luang mathang ongi ko yumlembam luang degi angom
ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯕꯝ ꯈꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯁꯂꯥꯡ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯑꯉꯣꯝ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯖꯝ ꯂꯥꯏꯔꯣꯏꯖꯝ ꯂꯥꯏꯁꯣꯝ ꯂꯥꯡꯄꯛꯁꯥꯕꯝ ꯂꯩꯔꯣꯡꯖꯝ ꯂꯣꯔꯣꯡꯕꯝ ꯂꯧꯈꯥꯝ ꯂꯧꯈꯥꯝꯕꯝ ꯂꯧꯄꯝ ꯂꯨꯁꯪꯕꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯪꯕꯝ ꯂꯩꯀꯪꯕꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯌꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯕ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡ ꯃꯃꯤꯡꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯡꯕꯝꯁꯤꯅ ꯃꯉꯥꯡꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯋꯥꯏꯈꯣꯝ ꯋꯥꯀꯣꯊꯦꯝ ꯋꯥꯡꯀꯣꯊꯦꯝ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯝ ꯋꯥꯡꯂꯦꯞꯄꯝ ꯋꯥꯍꯦꯡꯕꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯌꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯕ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡ ꯃꯃꯤꯡꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯏꯈꯣꯝꯁꯤꯅ ꯃꯉꯥꯡꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯝꯕꯝꯁꯤꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯑꯉꯣꯝ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯟꯈꯤꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯂꯥꯝ ꯁꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯥꯝ ꯁꯀꯥꯛꯄꯝ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯁꯦꯝꯕꯥꯡꯖꯝ ꯁꯣꯔꯥꯝ ꯁꯧꯕꯥꯝ ꯁꯂꯥꯝ ꯍꯥꯎꯔꯣꯝ ꯁꯤꯡꯈꯥꯝꯕꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯌꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯕ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅꯦ ꯁꯦꯟꯖꯝꯁꯤꯅ ꯑꯉꯣꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯁꯣꯔꯥꯝꯁꯤꯅ ꯃꯉꯥꯡ ꯑꯉꯣꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯁꯤꯡꯈꯥꯡꯈꯝ ꯃꯉꯥꯡ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯁꯀꯥꯛꯄꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯟꯈꯤꯀꯣ ꯃꯊꯪꯗ ꯍꯩꯈꯥꯝ ꯍꯤꯖꯝ ꯍꯤꯅꯥꯎꯁꯥꯕꯝ ꯍꯩꯀꯝ ꯍꯩꯈꯥꯝ ꯍꯩꯊꯝ ꯍꯧꯔꯣꯡꯕꯝ ꯍꯨꯏꯔꯣꯡꯕꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯌꯦꯛꯇ ꯆꯤꯡꯕ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯣꯡꯕꯝꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯍꯨꯏꯔꯣꯡꯕꯝꯅ ꯃꯉꯥꯡ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯗꯕ ꯈꯔꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯅꯩꯅꯔꯨꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯟꯗꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ matang chabda dum ai video ma semjarake maram di khagadi leibjan matam go ning thawa hakta olam ma hai tare ko masigi wari su tum tongana lei masigi da muta tongana khoigi video ma semaga mayam da mina ko ngoina badum aina akhang ma hai tare ko aina thija humjaru bagi hai tare ko masigi knowledge dum share tawjarake aduna ai channel su nungai bira gudi like subscribe dum tobiramo matung tabadu su dum walo ri pa yek salai gi hui sagai sing hai tare ko sagai chan ba hai tare ko masigi matang dum adum puthokna bo honajake hai tare ko ada masigidi kainarsi